aitäh! Pole nii kaua kunagi tutvustatud. Kõigepealt aitäh sulle, Mart, et sa said tulla. Me ootame huviga sinu poliitilist avaldust. Lugupeetud erakonna kaaslased, kõik kandidaadid, taustajõud. Me teame, et valimistel on jäänud ainult 35 päeva. Me oleme valmistunud nendeks Riigikogu valimisteks mitu kuud, nii et kohe-kohe me väljume kurvist lõpusirgele ja Eesti rahvas saab teha valiku, kuidas Eesti läheb edasi järgmised 4 aastat. Ma hästi lühidalt jagan neid mõtteid 35 päeva enne siis valimisi. Kõigepealt alustaksin seekord konkurentidest. 2 nädalat tagasi oli samasugune valimiskonverents 3 meie konkureerival erakonnal. Glamuuri oli palju, peeti pikki kõnesid ja mulle jäi mulje, et räägiti või lubati kõigile kõike. Midagi olulist oli seal puudu. Ja minu arvates, mis meie konkurentidel just puudu, nendes pikkades kõnedes jäi reaalset hinnangut olukorrale Eestis, maailmas ja meie majandusele. Me teame, et meie majandus on täna sisemiste ja väliste tegurite tõttu seisakus. Ja kui me ei soovi anda hinnangut, siis on väga raske pakkuda ka töötavaid lahendusi, et anda majandusele uus hoog. Me oleme rääkinud sellest, et Eesti järgneva 50 aasta jooksul sõltub, kas me murame ennast Euroopa heaolu riikide hulka või jääme teise liigasse. Erakonna esimees Urmas Reinsalu tutvustas meie sõnumit, mis on ka siin selja taga. Seda on kritiseeritud, et see on liiga pikk. Parem haridus, parem töö, parem palk. Me panime selle nimme. Me peame kõigile Eesti inimestele meelde tuletama, et jõukus ei saa tekkida uutest toetustest ja uutest maksudest. Nagu arvavad vasakparteid. Vastupidi, kui me ütleme, et tänane majandus seisab, siis see keertrepp viiks meid veel seisakust langusse. Meie sõnum on see, et jõukust loovad just nimelt tavalised tööinimesed, jõukust loob haridus ja töö tegemine. Valimiste põhiküsimusest on palju olnud eksperte, kes on kaalunud 3 põhiküsimuse vahel. Kas see on julgeolek, kas see on Eesti majanduse areng, ehk siis inimeste parem majanduslik toimetulek või seisak, mis on Eesti ühiskonnas laiemalt. Kõigepealt julgeolekust. Mul on üks hea meel, et tõepoolest need valimised on teinud just kui kõikidest erakondadest julgeolekule pühendunud erakonnad. Kui mõned päevad tagasi oli meil Delfis 3 peaministri kandidaadi vaheline julgeolekudebatt, siis Taavi Rõivas küsis Mai Raunaste kohta, et ta tahab Mai Raunastega rääkida majandusest, mitte aga minuga. Hiljem 2 päeva tagasi saime me teada, et Mai Raunaste ei ole Eestis julgeolekuoht. Ma arvan, et see on väga oluline riigikaitsealane info peaministri poolt. Isegi Savisaar on hakanud julgeolekust rääkima. Aga tuletame meelde, mis on meie julgeoleku lugu. See on meie välispoliitiline liin, mille sõnastas Mart Laari esimene valitsus. See on meie erakonna riigikaitse visioon, mida erinevad Isamaa ja Respublika Liidu riigikaitseministrid on ellu viinud. 2% riigikaitse kuludele ei ole küsimus stabiilsest rahastamisest, vaid on usaldus NATO liitlastega. Riigikaitse saab põhineda ajateenistusel ja meil peab olema piisavalt iseseisvat kaitsevõimet. Tänaseks on retoorikas erakonnad võtnud kõik üle IRL-i riigikaitse visiooni. Ehk teisesõnu teised parteid on pidanud oma seisukohtadest loobuma. Ma tahan neid meelde tuletada, sest julgeolekupoliitikas ei ole mitte midagi olulisemat
kui järjepidevalt kindla liini hoidmine. Reformierakond ei julge rääkida enam palgaarmeest. Sotsiaaldemokraadid ei pane enam lauale riigikaitsekulude vähendamise ettepanekuid, nagu neid tehti 2009. aastal ja veel 2012. aastal. Seega on teised parteid kriitilises olukorras võtnud omaks IRL-i joone Eesti riigikaitsele. Kuid see võib olla valimisjutt. Nagu president Meri ütles, ei tohi vaadata kunagi poliitikute sõnu, vaid tegusid. Riigikaitset tuleb ehitada nii raskematel kui ka kergematel aegadel ja see on oluline sõnu. Teisipäevasest julgeolekudebatist jäi mulle üks järeldus kummitama, et ka praegu me oleme siiski erinevatel positsioonidel. Kui meie konkurendid Reformierakond ja sotsiaaldemokraadid oma juhtide näol räägivad just kui, et kõik on tehtud, kõik on hästi, siis meie arvame, et tegelikult situatsioon võib muutuda ja me peame olema palju rohkemaks valmis. See puudutab nii oma kaitsevõimekusi kui ka julgelt liitlaste võimekuste suuremat paigutamist nii Eestisse kui ka meie piirkond. Maikuus pärast Ukraina kriisi eskaleerumist Vene-Ukraina sõjaks pakkus Isamaa Respublika Liit välja erakondade üles riigikaitse alase kokkuleppe projekti. 1999. aastal saavutati see tänu president Merile suuliselt, mida on püütud 15 aastat järgida, kuid minu arvates on vajalik uuesti erakondade vaheline riigikaitse alane kokkuleppe projekt, mis vastab põhilistele riigikaitse alastele prioriteetidele järgneval 5 ja 10 aastal. Me teeme täna siit veel kordselt selle ettepaneku, et ka teised parlamenti kandideerivad erakonnad reageeriksid sellele sisuliselt. Järgmine teema on kindlasti Keskerakonna ja Reformierakonna vastandumise küsimus, mida me oleme jälginud mitmed aastad ja aga valimisteel intensiivsemalt kogu valimiskampaania lõikes. Olgu, Reformierakond ütleb, et neid peab valima, muidu tuleb Savisaar. Taavi Rõivas küsis ka teisipäevalt minult, kas Isamaa Respublika Liit ei kavatse ikka Savisaar ühte heita. Seda julgeb küsida erakonna juht, kes on 2 korda Savisaar aidanud valitsus. Nii 2002. aastal kui ka 2005. aastal. Seega ilma Reformierakonna päästepakettideta oleks tõenäoliselt Savisaar juba Eesti poliitikast ammu pensionile läinud. Kõik 3 erakonda on oma selge seisukoha Keskerakonna kohta öelnud. Seega nendel valimistel on Savisaar mängust väljas. Kui Reformierakond ütleb, et Savisaar võib kaasa tuua rohelised mehikesed ja me ei unusta ära, et Reformierakond on 2 korda Savisaare valitsus aidanud, siis järelikult ka Reformierakond võib rohelised mehikesed valitsuse tuua. Teine teema on majandus ja inimeste parem toimetulek. Me tõesti arvame, et see on nende valimiste põhiküsimus. Me ei arva, et küsimuses on mammona või raha jagamine Eesti inimestele, vaid me usume sellesse, kui inimesed saavad majanduslikult oma tööga hakkama, on motiveeritud tööd tegema, siis nad hoolivad rohkem oma riigist. Nad hoiavad rohkem seda riiki ja vajadusel on seda ka kaitsma. Majandusel tuleb keskenduda ka sellel põhjusel, et just nimelt täna Euroopa julgeoleku olukorda häiriv riik püüab tervet Euroopat viia hirmu õhkkonda, viia hoopis teistele teemadele, mis tegelikult on Euroopa ees seisvadel. Ka meie ei tohi julgeoleku teemat visata kõrvale, kuid selleks, et meie julgeolek tugevneks, on vaja suurendada majanduslikku kindlustunnet, majanduslikku julgeolekut ja majanduslikku hakkama saamist. Me oleme käinud välja oma maksureformi. Jah, muidugi räägime me ka rahanumbritest, kuid ma tahan juhtida tähelepanu, et sellel maksureformil on väga tugev moraalne baas. Me teeme seda selleks, et tõepoolest parandada nende inimeste toimetulekut, kes teenivad
raha oma igapäevase töö eest, millega on ratsionaalsel inimesel raske hakkama saada. See inimene aitab, vähendab sotsiaalsüsteemi koormust. Maksureform aktiviseerib tööturule neid inimesi, kes muidu loodavad sotsiaaltoetustele. Me loodame, et see maksureform vähendab kihku välja rännata ja otsida paremaid töid väljaspool Eestit. Me usume, et see maksureform tekitab sotsiaalset sidusust. Meil on heidetud ette, et me liigume kuskilt paremalt vasakule või paremalt sentrisse. Ei, nagu ma ütlesin ka detsembriku volikogu, siis ma ütlen veel kord, ei ole, on vale arusaamine, et parempoolset erakondade jaoks ei pea olema poliitikat kõigi Eesti inimeste jaoks. Ükskõik, milline on nende varalik hakkama saamine. Meie meetod on teine. Me peame võtma kasutusele selliseid samme, mis aitavad inimest inimväärika elule lähemale ja ise hakkama saamisele. Me oleme võrrelnud oma maksuplaani Reformierakonna plaaniga. Jah, Reformierakond lubab ka maksumuudatusi, kuid seda alles 2019. aastal. Meie plaan on rakendatav 2016. aastast ja kohe. See plaan puudutab 330 000 inimest. Reformierakond ütleb, et see on liiga keeruline. Liiga keeruline on tegelikult parandada majanduslikku toimetulekut ja läbi selle majanduslikult julgeolekut 330 000 Eesti inimesel, mis moodustab poole Eestis töötavatest ja tööga hõivatud inimestest. See ei saa olla liiga keeruline. Ma väga loodan, et järgnevatel valimiskampaania nädalatel tõepoolest peaminister Taavi Rõivas võtab selle pakkumise vastu ja me saame kahe parempoolsel erakonnal tõsiselt läbi arutada need võimalikud sammud, mida me varem ei ole julgenud teha või milliseid samme meil ei ole laua peal olnud, et Eesti majandusele anda suuremat hoogu. Me ei saa piirduda selle vabandusega, et välisnõudlus väheneb, et eurotsoonis on keerulised ajad. Urmas Reinsalu rääkis meie kümnest sammust. Ma tahaks rõhutada siit kahte olulist sammu. See on üksik vanemate elatisraha fondi küsimus. See ei ole küsimus alimentide kätte saamisest, vaid see on väga mõjus perepoliitiline samm. Me kõik teame, et me elame ajal ja ühiskonnas, kus pered ei ole väga tugevad, ikka lagunevad. Moodustades sellise rahastu, mis tagab juhul, kui perega peaks midagi juhtuma, et iga üksik vanem saab majanduslikult hakkama, on tegelikult väga oluline samm perede kindlustundes. Teine samm. Jah, Isamaa Respublika Liit on olnud lisaks majanduserakonnale ka hariduserakonna. Me oleme teinud väga paljusid asju. Neid on kritiseeritud ühelt poolt ja teiselt poolt. Me oleme käinud välja nendel valimistel õpipoisisüsteemi. Minu käest on küsinud paljud Eesti inimesed, kellega ma olen üle Eesti kohtunud, et kas see ei ole liiga tehniline küsimus. Jah, tema teostus on väga tehniline. Kuid see on väga põhimõtteline katse viia ükskord see, mida hariduses ja meie kutsekoolides, kõrgkoolides õpetatakse kokku reaalse majandusega. See on katse ehitada sild haridussüsteemi ja ettevõtluse vahel. Kõik räägivad narratiivist ja küsivad, milline on minu narratiiv Eesti tuleviku kohta. Esiteks ma tahan öelda seda, et Eestile ei sobi ükski kopi ja paste narratiiv. Eesti on täiesti unikaalne ja me oleme jõudnud oma riigi ja rahvaga unikaalsesse aega. Nüüd on meie ühis loomingu küsimus, millise Eesti me anname edasi järgnevatele põlvkondadele. Ja ma julgen välja käia siit väga suure narratiivi, hoopis suurema narratiivi. Üli suure narratiivi, kui te olete seni kuulnud. Ja see on üks sõna. Eesti on meie isamaa. Eesti peab olema kaasaegne ja edukas rahvusriik. Ma tõepoolest ärritusin, kui ma lugesin vaid mõni nädal tagasi lugupeetud Rein Raua kolumni Päevalehes, kes kleebib rahvusriigi mõistele külge monoetnilise laiendi. Ja ütlen siit, et ainult rahvusriik, ei mitte äririik, ei mitte sotsiaalriik,
ei mitte mingisugune multikulti, ei mitte mingisugune häguline kosmopoliitne moodustis, ei saa olla Eesti rahva riiklik tulevik. Seega Eesti on rahvusriik ja nagu Lauri Vahtre juba vastas, rahvusriigis ei vastandu erinevad rahvused. 1918. aasta iseseisvus manifestis pöörduti kõigi Eestima rahvaste poole. Rahvusriigi idee ja tuum on tagada Eesti rahvuse kestmine areng. See tähendab seda, et oleks lapsi, et noored, meie noor põlvkond, saaks kaasa ema piimaga armastuse selle maa vastu. Ja ükskõik, kus nad maailmas elavad või töötavad ja õpivad, nad seovad alati oma tuleviku Eestiga. Eesti peab olema lahke ja tore maa. Meil peavad olema inimesed haritud, nad peavad hakkama saama. Inimväärikuse osa on ise seisev hakkama saamine. Me teame, et see ei ole täna nii. Kuid ma juhin tähelepanu, et rahvusriigi põhimõtteid tuleb ka kaitsta ja neid edasi arendada. Neil valimistel on vaid Isamaa Respublika erakond, kes on jäänud rahvusriigi kodakondsuse ja keele poliitika töötanud põhimõtete juurde. Vastupidi valitsuspoliitikatel arvame me, et tuleb jätkata gümnaasiumites eestikeelsel haridusel üleminekut. See on ennekõike vene rahvuse huvides. Kõik sellised ettepanekud, mida me oleme kuulnud viimaste nädala jooksul ametis oleva haridusministri poolt, on mäluta initsiatiivid. See on mäluta initsiatiivid. Inimene, täiuslik inimene peab olema mäluga. Ja selle nende initsiatiivide eesmärk on vaid hääled. Üks asi on see, mida hoida. Teine asi on tõepoolest see, et kaasaegne rahvusriik peab olema arenev. Meie suurim väljakutse on, kuidas rahvusvahelistuda riigina, inimestena, ettevõtetena, ülikoolidena, arstidena, haiglatena, kultuuriinimestena. Niimoodi, et me saaksime maailmas hakkama. Kõige vähem, mis mulle meeldib, on see, et me peaksime võtma enda sisse komplekse tühjast tähjast suurustamisest. Me peame aru saama, et me oleme 1,3 miljonine rahvas. Ja me peame enda ette maailmas olevate probleemide väljakutses alati seama parajad üles. Ma kirjutan kahe käega alla Mart Laari üleskutsele võtta ennast kokku ja teha asjad ära, mis vajavad muutmist. Jah, me ei suuda tulevikus nii suurt ja vohavat riigiaparaati üleval pidada. Jah, riik peab kokkuhoiuga alustama tipust. Jah, bürokraatia tõmbab ettevõtjatele täna rahvusvahelises konkurentsis kõri kinni, nagu on öelnud Jüri Käo. Tiit Vähi riidles Mart Laariga. Aga just Mart Laar on ju see mees, kes on reforme teinud ja minu arvates omab moraalset õigust öelda, millal on need õige aeg teha, et meie tulevik oleks tagatud. Seega. Valimistel on jäänud 36 päeva ja minu käest on juba täna küsitud, kas meie soov võita need valimised on ikkagi realistlik. On. Meil on kolm eeldust. Meil on väga tugevad inimesed, kes kandideerivad ja soovivad saada rahva usaldust, et võtta enda peale seadusandja väga vastutusrikas amet. Meil on väga tugev taustajõud. Meil on realistlik, ambitsioonikas programm Eestile. See, mis tuleb teha viimase nädalate jooksul, need sõnum tuleb viia Eesti inimesteni. Sõnum tuleb viia Eesti inimesteni. Eesti inimesed ei ole veel suures osas otsustanud oma eelistust nendel valimistel. Seega ma soovin edu meile valimiskampaanias ja minu suur palve on, et viime oma sõnumi kõigile Eesti inimestele järgnevate päevade ja nädalate jooksul. Aitäh!